Kami pagigda kay Boro. Maupay nga kagabihon, santag balay nga harangdon. Nasarit kami pagsirong, dinisini ni Yolandong. Kay nagagabihan kami, pag nilakat namon dinhi, sinindalan nga makori nga talag sa agi, ay patod nga hinigugma. Tuyang ikami pagigda kay Borod anak asawa, lako anak kabaraka. Dire good man mahimo, ini nga pagsarit niyo, kay damo ang mga tao, puros mga kabalyero. Tara ispuso pag-una, kapte ako sa kubayan, kay ang lawas ko maluya, diri na daw na agwanta. Esposa ko nga hamili, Maria nga pinalabi, kon kaboroton ko ini, diri ka mabudlay diri. Utang balay nga hamili, ayaw kami kasi amon lugaring pagsusi, sangkan Maria kaagi. Salamat nga waray sugay, sa toniyo iginatag, sa Diyos la kamo pagbalsan, hasta sa kamadugayan. Merry Christmas, Kuya Rodel. Opo.